Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «القصد القصد تبلغوا». Тем беш гӀолахь дӀа. Миллиш гӀолахь дӀа. Айхьа арабаьккхина хир болуш болчу некъа дӀакхочур ву хьо. Пайхамар замангахь, Ӏалайхиссалату вассалам, и некъа бакъонаш ларъеш, некъа гӀиллакхаш лардеш, некъа низам цу хенахь лар ма дина. Цу хенахь эмкалш тӀехь лелаш хилла, говраш тӀехь лелаш хилла, варраш тӀехь лелаш хилла, гӀаш лелаш хилла, гӀашлон шен низам хилла, эмкалш тӀехь болчеран шайн низам хилла. И хьан говр къахка а къаьхкина, хьан эмкал къахка а къаьхкина, нахана дина хила долуш долу зе, эцу эмкал дас, эцу говр дас такха дезаш, тахана имам ШафиӀи, имам Малика, Абу Хьанифат, тӀаккха имам Ахьмад мазхӀабашкахь вахьдиллина, жайнашкахь яздина ма ду, хьо тӀехь хиъна Ӏаш хила долуш долу хьайбан, нахана новкъахь зе хилахь, цо бер хьашахь, цо стаг вехь, и стаг такхар а, цо дина хила долуш долу зе меттахӀоттадар а, эцу хьайбин дена тӀехь ду, хьакъ хила тӀедугӀуш ду аьлла. Дерриге хьаха а ца деш, дитина вай жайнашкахь цхьа а хӀума да дац. Цу тӀера хьаэцна бух хӀун бу? Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا ضرر ولا ضرار». Хьайна зе динчун зе дар дац, хьайна зе ца динчун зе дар дац. Цхьаллиг вара цхьана кепара зе дан йиш йолуш дац, вац бусулба стаг. ТӀаккха хьо машен тӀе а хиъна, ахь и машен хьо ваха везачул барамехь ахь и чехкахкахь. Хьайн дегӀан могашалла ларъеш, цу чохь хӀора ара йоккхуш хила йолуш йолу машен шен доьхка ду, цу чохь долу адам лардеш. И доьхка ахь дӀа ца дехкахь. ХӀора некъа шен жайна ду, и жайна некъа тӀехь дӀатоьхна ду. Авари ца хилийта жайна даккха олий боху цхьаболчара. И жайна хӀора некъа тӀехь дӀатоьхна ду, хӀоккхахь хӀоккхул ваха веза, хӀоккхахь хӀоккхахь чу верза веза, иштта хӀоккхахь чу верза мегар дац, хьуна бакъо яц хьан. И хьайн некъа жайна лардеш хьо дӀавахчахьана, Дала хьо маьрша, могуш дӀакхачаво. Хьуна а зулам ца хуьлу цунах, зе ца хуьлу цунах, нахана бале ца волу хьо. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تمش في الأرض مرحا». ХӀо лаьтта букъа тӀехь кураллица ма лелалахь боху. Куралла еш ма лелалахь. Цуьнах хьадаьккхина маьӀна: хьо некъа тӀехь воьдуш велахь, и хьайн ларъян езаш хила йолуш йолу бакъо лар ца еш, масала, ца хууш хуьлийла, вицвелла хуьлийла, и ша ду. Амма хьайна хаа а хууш, хьо вицвелла а воцуш, ахь и некъа бакъо хадор, оцу некъа тӀехь шен барамехь хьоьгара гучуйолуш куралла ю боху. Юха боху Дала Къуръан чохь: хьо мел чӀогӀа некъа тӀехь хьо чӀогӀа хьуна хетарх, хьоьга латта датӀалур ма дац, боху Дала. Латта датӀалур ма дац хьоьга, ахь мел чӀогӀа хьайн ког лаьттах тохарх. Хьо мел чӀогӀа ирх саттарха, лекха хила болуш болчу ломе кхочур вац хьо. И бохург хӀун ду? ГӀийла хӀума ю хьо, боху Дала. ГӀийла ву хьо, куралла ян йиш яц хьан цхьаьний кепара. Куралла ян йиш яц хьан. Мел чӀогӀа сихвелларг саца ма соца. Мел чехка воьдуш верг саца ма во. Мел жиманиг воккха ма хуьлу. Воккха хилларг къан ма ло, тиш ма ло, ла ма ле. Валар вайн массарна а кхача дезаш ма ду. И хаа деза вайна.